Premie zafer nou ti anvi dir, se nou miting La Louise. Li enn sikse indeniab. Pena dimoun ki pa'nn trouv sa. Ou bizin de bien movez fwa pou dir lekontrer. Parski ena trwa dimoun dir, hein. Dayer, mo kapav dir zot, mwa ek kamarad Paul, nou pe asize, indepandaman toulede, mo pe dir li, dir mwa, li swiv tou sa, nou gagn lafoul pli gran ki nou ti gagn La Louise an 95. Pou nou, li kler. Dayer, mo trouv enn oditer lor radio, ki pa ni travayis ni nanye, mi dir, be zame nou trouv enn lafoul parey. Donk, fode ou de movez fwa vreman, pou vinn dir si ena 2000 dimoun, pa ki zot dir, ena dimoun pou vinn dir. Laprev la, li la, ena plizier foto ki'nn tire kan nou tou ti pe koze, hein, bann orater ti pe koze. Pou mwa, seki pe arive pou mwa, se ki MSM ek so bann pros, kan zot pe vinn dir lekontrer, se ki zot dan le deni de la realite. Parski zot pa trouve. Zot le konvink zot mem ki zot bien popiler, ki zot for, e parski zot lipie nepli lor later. Ena enn koze dir ou, pena pir aveg ke celui qui ne veut pas voir. Se exakteman sa ki pe arive. Dayer, mo bizin dir enn lot zafer. Ou kone, boukou dimoun zordi, bann zenn sirtou, ena, zot get tou lor social media, zot. Zot gagn lor internet, lor YouTube, lor Facebook, et cetera. Zot gete. Pe rantre. Nou pe koumans touzour parski, me si ou get lor rezo sosio, sif dayer mo pe site de Défi Plus, hein, pa sif Travayis ou MMM oubien Nouvo Demokrat. Si ou get bann sif, mem tan ki nou pe fer miting, Pravind Jugnauth ti pe koze avek Veer Maréchal. Nou pran lexanp, kouma mo pe koze, 351 000 Morisien pe swiv. Kan li, li pe koze, 31 000. 351 000 kont 31 000. Sa vedir tou. E sa, zeneralman, laplipar bann zenn sa, hein, zeneralman, grann mazorite bann zenn. Me sa vedir tou. Donk, pou lezot res dan zot deni, laverite nou gete. Antouka, enn zafer ki pe arive osi, tou seki mo kapav dir, revey, le revey pou bien brital pou zot. Krwar mwa, pou bien brital. Malgre miliar ki zot pou depanse pou eleksion la. Pe fini dir la, hein, konbien pou depanse tou par sirkonskripsion. Money politics, kouma mo kamarad Paul abitie dir. Malgre zot manipilasion MBC TV, malgre bann fos sondaz ki zot pe fer e ki zot pou fer, zot pe fer deza la. Zot pe krwar nou pe kone nou ki zot pe fer. Ena bann mersener ki pran kas pou fer fos sondaz, hein. Okouran, dayer, kamarad Paul, mo krwar ti dir sa dan enn konferans avan mem ki bann fos sondaz koumans sorti. Malgre sa kanpagn zet labou, sirtou lor mwa, zot pou zet labou, me osi lor bann kamarad, zot koumanse lor Paul, lor Richard, e osi bann kamarad ki deryer mwa, pou ena sa kanpagn zet labou la. Bann fos fim ki zot pou fer, mo ti deza mansione kot pe fer dan Dubai, pe vinn isi, ena enn biro dan MBC, silvouple. MBC ki nou tou dimoun peye. Ena enn biro dan MBC kot pe fabrik bann fim. Laba ki pe fer sa. Pe servi intelizans artifisiel. E ou kone zordi, avek intelizans artifisiel, ou kapav fer ninport kwa, hein? Ninport kwa. Zordi pe servi sa la, ki pou vinn large dan bann kanpagn, enn manipilasion extraordiner. Me mo dir zot enn zafer, sa tsunami ki'nn leve la, pena zot basin, hein, zot pou balie de la scène politique. Zot pou balie. Pa pou trouv zot bout sa, get mo pe dir zot. Mazorite Morisien kone ki pe arive. Mazorite Morisien inn plin ar zot. Mazorite Morisien anvi fout zot deor le pli vit posib. Zot pa le tann dir MSM, pa le tann dir. Mem zot pou donn kaz, zot pou fer tou seki manipilasion ki zot le, zot pa pou resi fer seki zot pe rod fer. Dayer, ou trouve bann Morisien, mo fer bann reynion, mo fer bann reynion, la, mo fer de reynion, la, resaman, mo fer dan Solitude. Me Morisien pe plegn lor tou zafer. Pei anba lao, zot kone pei anba lao. Kot ou gete, se enn dezord inkrwayab. Enn desant an anfer. Mo pa le dir bann lezot zafer zordi, pou nou pa melanz lesoz, me ki li pri, ki li lasante, ki li delo. Mo fer enn reynion Solitude. Plis ki de zour, zot pa gagn delo. E letan telefone, kamion sitern pran de zour pou li vini, li. Pa zis laba, nou trouve tribinal, mo konn enn tribinal par la, mo pa pe rapel kot sa, Bambou, mem zafer. Lor tou zafer, li koumsa. Me nou, seki nou bizin fer, se fer nou program, konsantre lor nou bann aktivite ki nou pe fer. Get enn lot zafer, mo bizin dir enn mo lor revizion salaryal. Mo trouv sa, mo pa kone ki pou dir. Difisil pou krwar ki zot pe apel sa enn revizion salaryal. Difisil pou krwar, mo pa konpran ki manier zot kapav dir sa. Li pa enn kestion nek donn kas sa. Revizion salaryal ve dir revizion sa gri saler la ki bizin gete. Zot pa'nn gete. Enn montagn finn akous dan souri, aster pe ekout backpedal, pe dir, "Non, non, nou pou ena ankor pou vini la." Parski zot kone ki kritik zot pe gagn. Personn pa happy ek sa, hein? Okenn fonksioner pa satisfe ditou ek sa. Mwa, mo krwar zot pa konpran ki ve dir relativite. La, mo'nn trouv prezidan NTUC, Nagendranath Gopee, li fer enn deklarasion dan L'Express, mo'nn trouve. Li pe dir ki vre, se du bluff. E sa inn kree enn fristrasion extraordiner. Li explike an detay, anfin, an parti detay, pou explike ki ve dir relativite ki zot pa pe konpran. Sa finn backfire net lor zot. Sertenn kategori dimoun. Ena bann zafer ki bizin korize. Mo'nn deza dir sa dan miting avan. Bann ners, bann ed malad. Nou kone bann ed malad ki vinn travay e ki zot lapey ete. Bann profeser, bann mazistra, sirtou bann mazistra pe demisione pe ale. Ena enn rezon. Kifer enn dimoun la fer letid la, de drwa, li vini, vinn mazistra, apre li demisione. Al get zot lapey apre 5 an, 6 an. E lor la, dan zidisier, zot pe bizin zotmem fer tou travay. Zot fer tou travay. Bann ponpie parey, bann polisie. Get bann polisie, obliz zot pran konze la, pe vini la, lafin lane. Pou enn sirkiler pou sorti la, pou dir zot ki zot pa gagn drwa pran konze de, sepa 15 desam, a vini ziska zanvie. Ok. Me zot pena okenn konpansasion pou zot, zot res koumsa mem. Samem mo pe dir relativite salaryal, sa gri la mem, zot pa'nn konn gete. Mo pa tro konpran ki zot rod fer. Fonksioner ena bien, bien rezon mekontan. Antouka, mo donn zot enn lasirans. Le nouvo gouvernman, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, sa pou enn priyorite ki nou pou gete. Nou pa fer li zour o landime, me li enn priyorite ki nou bizin aziste sa gri salaryal la. Kouma bizin. E nou fer sa an konsiltasion avek bann sindikalis ki neseser pou koz ar zot, pou nou konpran, get Gopi, mo trouv li bien konpran sa. Lot zafer mo ti anvi dir, mo trouv enn zafer ki frap mwa, nou koz sa, mwa ek Arvin, ki mo trouv dir Adrien Duval. Me li pa pe tikel ou abize, hein, seki li pe fer. Mo trouve ki li pe kontigne, me se malere, li enn zenn, me pe kontigne abiz so pozision. Li pa rat enn lokazion, antouka. Enn dernie zafer, nou pa le koz long, enn dernie zafer, apre nou gran miting ki nou fer La Louise, nou prosin gran miting, nou ti dir sa dan dernie konferans de pres, apre inn ariv seki inn arive, nou fer nou miting La Louise. La, nou prosin gran miting, li pou 5, 6, 7, e nou fer li a Triolet, e nou fini swazir nou dat, tou se le 22 septam. Nou fer aplikasion, mo panse nou pou gagne, mo pa trouve kifer nou pa pou gagne, parski ena aniverser Sir Seewoosagur le 18 septam, sa Travayis nou abitie al lor samdi, e lerla nou fer nou gran miting le 22 septam, sirtou pou 5, 6, 7. E mo pou dir zot kot sa, mo krwar kot Sinema Kase, be mo prefer atann pou gete kot nou gagn permision, et cetera, pou dir zot. E apre sa, nou prosin miting pou dan nimero 8. Sirkonskripsion kot Pravind Jugnauth mem. Laba ki nou pou fer le prosin meeting. Apre sa, 5, 6, 7 la, se laba ki nou pou fer. Mo ena enn paket zafer mo kapav dir, mo pa le dir plis ki sa, pou pa long. E lerla nou get enn kou, mo pas laparol aster Richard. Amis de la presse, amis de la presse, mersi pou zot prezans se matin, ainsi ki tou bann internaut e bann manm de la diaspora ki pe ekout nou. Bon, nou finn gagn lokazion vizit diran lazourne de zedi a Cité Anoushka, seki inn interpel mwa plizoumwin, mo bizin dir, se lamanier ki zot finn akeyir nou, me osi, se mo konstatasion de la sitiasion ki inn anpire dan sa bann landrwa ki mo pe dir la. Sa bann fami, sa bann zanfan ki pe viv laba, inn donn nou enn lokazion trouve dan ki kalite prekarite zot pe viv. E a enn pwin ki mo pe dir ki nou bizin kapav, nou, antred nou, ant Morisien, bizin kapav vinn enn nesesite dan lavi de toulezour. Pou bizin absoliman, an term, la mo pe koz an term d'integrasion sosial, met an plas enn emergency desk pou sa bann dimoun ki pe viv dan sa prekarite la. Nou bizin kapav trouv enn solision a zot soufrans, zot difikilte kotidien, afin ki zot pa rant dan sa spiral de lamizer. Nou pa pou rant dan detay azordi, me mo pou petet gagn lokazion ankor revinn lor sa. Me se bizin enn nou bann priorite, an tou le ka, du Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat dan le fitir gouvernman. Aster la, non selman lavi pe vinn ser, me nou pe retrouv nou avek enn mank de prodwi. Nou trouve sur le marché ki lapopilasion, kan nou al ver zot, zot pe plengne, zot pe dir ki dizef, enn plato dizef pe vinn 400 roupi. Alor, kifer mo pe dir zot sa? Parski dizef, se lanouritir de bann ti dimoun. Kifer mo pe dir zot ki poule pe ogmante? Parski lanouritir du pep morisien ki nou manze, nou konsome le plis. Me si ou pe ogmant dizef, si ou pe ogmant poule, e ki lapopilasion pe sibir tou seki pe pase. E pa, bann la dir mwa pa kont laviann, misie Duval. Sa, nou nepli, nou aret manze sa. Parski li vinn tro ser. Se pou sa ki nou dir, nou napa kapav, nou bizin absoliman, dan lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, get ki manier nou pou fer pou kapav kontre sa. E lotosifizans e lasante alimanter demer enn fakter primordial, inportan pou nou bann sitwayin dan nou program. Fode ki zame ki nou retrouv nou dan sitiasion ki nou ete aster la, e san oubliye Covid ki nou'nn pase sa bann dernie lane la. Revenons au meeting de dimanche dernier, malgre le frwa, malgre letan mosad, nou remersie zot, tou bann dimoun ki'nn fer le deplasman pou sa gran mobilizasion ki nou'nn fer dan nou meeting rezional a Quatre Bornes. San konte bann milie dinternot ki ti pe swiv nou e ki pe ankouraz nou, zot sipor pe donn nou kouraz pou kontigne, pou lager kont sa konba, kont sa gouvernman la. Aster la, mo vinn enn lot, enn lot zafer ki bann la pe koze, pe gagn nou traka sa bann dernie tan la. Zot pe dir, dernierman, zot trouv nou dan soley, dan lapli, dan lafoul. Nou pati lor lestrad, se pa ki zafer. Me nou bizin dir zot ki nou ti extrememan kontan, nou, bann depite de lopozision, ki nou ti dan lafoul. Nou pas enn tre bon moman avek lepep. Nou kontan ki lapopilasion ti avek nou. E osi, nou ti pros, ziska marse, dir bonzour, sa bann dimoun la, ti extraordiner. Me zot, zot trouv sa vinn enn traka pou zot. E traka la, zot pe koz lor mwa, mo ti dan lafoul, tou sa bann kamarad la ti dan lafoul, me mo kapav dir zot ki Khushal, Véronique ek mwa mem, nou finn desid ansam pou ki Véronique pran laparol dan Quatre Bornes. E zot inn kapav ekout le talan de Véronique Leu, so manier ki linn koze, linn exprim li. E nou bizin rekonet ki Véronique finn fer enn diskour extraordiner e li finn bien donn zot zot zafer. Avan ki mo pou al konklir e pou mo anvi koz lor lasitiasion politik ki lepep pe viv an se moman. Li bien sagrinan de konstate ke sertin dan lopozision, zot pe mars, zot pa pe mars avek lepep. Zot pa pe soutenir lapopilasion. Zot pe get zot prop lintere. Pe rod valoriz sa gouvernman an plas la, santral la, di moman. E ankor enn fwa, nou pe trouve ki manier ki zot pe get zot lintere personel. Ena enn lot dimoun dan parlman ki mo ti a kontan koz lor li. Gran, gran zar, gran, gran manier. Shakespeare dan parlman. Molière kapav sort dan so tom kan li koze dan parlman. Me lor terin, kone ki li dir? Li pou desann nou. Li pou desann nou dan Curepipe, Ajay, mwa e Michael. Se inadmisib gagn sa kalite reaksion la, d'enn dimoun ki dan enn sirkonskripsion, ki ena enn lexperyans politik. Sa mo dir, fer bien atansion. Nou, bann depite de lopozision, nou pe dir zot, nou napa gagn zot traka. Nou pe travay, nou pe ed dimoun kot nou kapav, e nou pe ed dimoun, e nou pena sa mantalite pou desann dimoun la. Nou la pou ed lapopilasion e nou pou kontign fer li. E mo pou termine vitman lor la. Mo ti a kontan evok enn zafer ki dan laktialite, se le dokter Dumia, ansien direkter de la meteo, de la stasion de Vacoas. Ankor enn fwa, pe met tou responsabilite de zanvie dernie, kot ti ena inondasion. Pe met tou lor so ledo la dernierman. Ti pe fer li pran so retret antisipe. Pe fer li, pe met tousala lor so ledo. E la, mo'nn trouve la, li finn zir enn afidavi. E li pe aviz, kot li ti dir alepok, sa zanvie dernie la, li ti pe aviz bann otorite konserne ki bizin pran bann mezir de prekosion. Li ti dir, mo espere ki lazistis pou fer so travay. Mo espere, e mo'nn trouve ki li pe al ver Lakour Siprem. Li pe tourne ver Lakour Siprem. Li enn dimoun malad de sirkrwa. Mo pa konpran kifer nou bizin fer domine avek sa kalite dimoun la. Mo swet li bon kouraz, dan tou le ka, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat, nou swet li bon kouraz dan so konba. E toutswit, mo pou pas nou kamarad Paul Bérenger ki pou adres zot. Ah là là. Pa prese, pa prese. An tou ka, Pa mal ladan oubien tonm lao la. Mo salie bann zournalis, lapopilasion an zeneral e bann internot isi mem e ladiaspora. Bon, zot va finn konpran ki le but principal de nou konferans de pres zordi, apre seki Navin inn dir e Richard inn azoute, se pou met lapopilasion an gard. Nou'nn deza fer li, le 1er me mo ti fer li devan laminisipalite de Port-Louis, met lapopilasion an gard kont bann fos sondaz, kont bann fake news, bann nouvel invante, e kont bann manipilasion de artificial intelligence. Sa pou vinn de pli an pli danzere. E nou devwar met lapopilasion an gard kont sa, ikonpri bann zenn. Ena enn ta mersener pou fer bann fos sondaz, pou invant bann fake news, pou manipil lintelizans artifisiel. Sertin lagazet, mo dir bien pa tou, sertin lagazet, sertin radio rant dan sa zwe la. Ena enn mersener ki enn degize, ki enn azan MSM azordi, enn zournalis. Zot bien kone kisannla. Il suffit de lire la presse tous les jours. Alor, nou pe met an gard anouvo, apre le 1er me, mo pe remet an gard lapopilasion. Pou ena tousala. Boukou kas pou fane, pou fer fos sondaz, pou invant bann fake news e pou manipil, servi artificial intelligence. Se dan sa kontex la ki nou dir, dezieman, kelke mo lor miting La Louise. Nou totalman satisfe de sa miting La Louise la. Navin gagn rezon. An 95, miting La Louise pa ti koumsa. E mo gard enn zafer an tet, le 1er me, enn evennman aniel, sak parti donn bis a so bann partizan. La non. La, tou dimoun inn debrouye par zot prop mwayin. Nou pa'nn donn bis, okenn de trwa parti pa'nn donn bis. Kouma nou done pou le 1er me, e li normal. Donk, nou plennman satisfe de miting La Louise, e nou denons lefet ki bann fake news, bann fos sondaz, finn manifeste zot, sirtou a sa lokazion de sa miting La Louise la. E mwa osi, mo join Navin. Apre La Louise, La Louise, nou ti target Duval, papa piti, apre seki inn arive dan parlman. Aster la, nou al Triolet, kouma Navin inn anonse. Pou 5, 6, 7, nou prosin gran miting, Triolet. Apre, nou pou al dan sirkonskripsion Pravind Jugnauth dan nimero 8. Mo fer enn lapel a tou bann militant, bann militan du MMM an partikilie, e biensir, bann partizan du Parti Travayis osi, bann partizan de Nouvo Demokrat. Me antan ki lider MMM, mo fer enn lapel partikilie a bann militant, militan, randevou Triolet. Apre, randevou dan sirkonskripsion Pravind Jugnauth o nimero 8. Mwa osi, mo ti a kontan dir sa swadizan azisteman salaryal ki finn ena la. Me ki zot inn reisi fer? Zot inn kree de kiksoz. Fristrasion, mekontantman, d'enn par, e konfizion de lot. Personn nepli konpran nanye. Tou dimoun mekontan, personn nepli konpran nanye. Kouma koze franse, il faut le faire. Dan zot ti krwar zot pe vinn kouyonn dimoun, zot pe vinn aste dimoun, hein? Fristrasion, mekontantman, konfizion. E nou pran enn langazman, mo join seki Navin inn dir, nou pou remet lord dan tousala avek bann sindika. Pa oule konn tou nou. Avek bann sindika pou bizin revwar tou sa azisteman salaryal, si nou apel li koumsa, ki fek ena. Dernie remark ki mo pou fer, mwa, se ete nou ti dir Adrien Duval indign d'être speaker. So konportman a lokazion enn aksidan, manti a lapolis, sove, refiz alkotes. Mo sir nou lesel, e li'nn pas enn lanwit, le landime li'nn vini. Li al dan kaso, li al ferme dan kaso. Dir mwa enn lot pei kot ena enn speaker ki'nn deza fer kaso pou enn zafer koumsa. Se pou sa ki nou ti dir li indign d'être Speaker. Me nou ti dir ena enn deziem rezon, pe servi sa pos konstitisionel de Speaker la, pe servi sa pou cheap politics. Be get ki nou pe trouve se zour. Preski toulezour, kan li Moris, li fini koumans vwayaze osi, pe abiz, li pe abiz de sa pos Speaker la a sak lokazion. Dan enn fason minab, fer onte, fransman. Me nou ti prevni sa, nou ti dir pe servi enn pos konstitisionel extrememan inportan pou fer cheap politics, pou kasiet sa lalians zot onte. Xavier Duval onte pou dir fran, ki'nn fini fer lalians. Si pa ti'nn fini fer lalians, so garson ti pou gagn pos Speaker. Me seki pe arive la, sa bann abi par Adrien Duval de sa pos de Speaker la, li montre ki nou ti ena parfetman rezon, me avek enn motion of no confidence dan Xavier Duval, enn dimoun indign de sa pos de Speaker la, e ki azordi pe abize a sak lokazion ki li gagne pou servi sa pos Speaker la pou cheap politics. Mersi. Ena bann kestion, nou reponn avek plezir. Sertin dimoun pe krint ki ena divizion osin de lalians akoz prezans extra-parliamanter. Prezans extra, mo pa tro konpran lakestion la. Ena sertin observater pe krint ki ena divizion osin de ran de lopozision avek laprezans de bann extra-parliamanter. Nou pe koz Rezistans ek Alternativ. Ah bon? Nou pe koze ek Rezistans Alternativ, nou pe espere nou kapav trouv enn aranzman ar zot. Pa tro konpran ke... Ena okenn divizion akoz sa negosiasion ki pe arive la? Ki divizion? Mo pa konpran kot divizion la pe vini. Ena sertin observater pe dir ki ena divizion, zot pe krint ki ena divizion. Non, me non, me divizion pou vinn lor ki zafer? Donk, pa dakor. Non, me nou pe dakor ek kwa? Mo pa tro konpran, vreman pa tro konpran kestion la. Petet, bon. Non, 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 nou fini ek sa kestion la. Apre nou vinn lor lezot. Non, me fransman, observater la, mo pa kone kisannla mo ena antet. Ena bann observater ki pa merit sa tit la mem. Me anfin, kot nou trouv divizion la, ena Travayis, ena MMM, ena Nouvo Demokrat. Nou pe travay kouma enn sel. Nou pe tann lame Rezistans Alternativ. Diskision pe ale dan enn mood amikal, solider. Me kot, dan ki zour nou al gagn sa observater la, ou? Mo kestion la mem la, difisil konpran. Deziem, mo deza dir, nou bizin rasanble, parski bizin, nou bi, bizin tir sa gouvernman mafie osi la, bann vwayou la deor, se sa le bi. Enn ti kestion, an size de le gouvernman ki kanpagn kont lopozision, ena osi bann extra-parliamanter. Mwa, Roshi Bhadain ti tre aktif sa semenn la pou miting, so bann partizan osi, pe dir, fini ti zour, et cetera. Wi, wi. Se sa. Dan sa loptik la, eski Mo ti konn koz Rezistans Alternativ ki ou'nn mansione. Zot pe fer enn lapel ar bann extra-parliamanter pou... Non, me apre tou, sa zis 60 tiket, hein, 60 plas. Apre, pa ninport kisannla. An tou ka, nou bizin remersie ou, pe, kouma dir, interpret lakestion de ou konfrer, konser, pardon, zournalis. Bel, bien seye, me ou pa pe reisi. Ki zournalis? Ki ete enn demokrasi. E demokrasi existe, Bhadain, Bodha, lot, lot, lot. Nou existe, zot ena drwa debat, zot ena drwa koze, et cetera. Me fode pa nou met ki, savedir ke kestion la pe ale. Zot vinn ramas tou dimoun. Kot kapav fer sa, zot? Nou ena enn sistem elektoral ki nou ena, nou ena 60 kandida. Deza la mem, mwa, mo swete profondeman ki Rezistans Alternativ join nou. E mo kone ena vinn osi. Mo swete profondeman, fode kapav. Me nou pa pe get odela, fransman. Nou pa pe get, se pa Bhadain, Bodha. Non, non, toulezour ena enn nouvo. Nou pa kapav. Ki zot reaksion apre afidavit Shibchurn? Nou deza dir nou reaksion. Ki enn non-reaksion. atann lapolis fer so lanket. Bann la pe dir ou poz sa bann kestion la, la. Mwa, mo trouve. Pa pe gagne, ou pa poz kestion, pa grav. Me les lapolis fer so lanket, hein. An tou ka, mwa, mo dir enn zafer. Nou gagn gouvernman dime. Ou kapav sir, lasasina de Kistnen, nou pou kone kisannla ki'nn donn lord asasinn Kistnen e kisannla ki'nn asasinn. Sa, mo kapav donn ou garanti aster la. Mo felisit Namin pou sa koze la. Parski Sipchen, se Sipchen, lot se lot, et cetera. Me enn dimoun inn masakre, inn sey bril li, inn sey fer ki se swisid. E pe kontigne parey, hein. Pe kontigne kouma lot. Me mo felisit Namin ki sa se enn bann priorite pou fer tout lalimier lor sa meurtre de Kistnen. Parlman konze, Speaker, nou pou vinn enpe plis lor laktialite. Parlman inn ouver, li fer bann dimoun rantre. La, li an vizit an Inde, paret enn bon exersis de kom, inn met an plas. Li pe rod bat so lezel kan li pena lezel. Arive. Lot kestion? Enn reaksion lor mosion Xavier Luc Duval kont Dokter Boolell? Be, mo dir dan miting, dan ki pei ou trouv sa? Enn dimoun ki pe dir li dan lopozision, li met enn motion de blame kont lider lopozision la. Non, mo pa'nn trouve dan okenn pei sa. Sa mo dir lot zour la, enn dimoun dir mwa, dir pe manz samousa dan trwa bout. Se sa ki pe arive. Li pa fer, li enn non-sans. Me sertennman, Moris sel pei kot enn boug gagn toupe dir li dan lopozision, e li met enn motion of no confidence dan lider de lopozision. Me sa zis Xavier Duval ek so garson ki kapav fer enn zafer koumsa, anfin. E mo redir li, zot pe onte pou admet ki ena enn, li kone Xavier Duval. Dernie koulou sa. Kouma li finaliz so lalians ek MSM. Atann, nou pou gete. Pe onte pou finaliz lalians la, alor pe met mosion kont Arvind. Pa get bann kestion ki pe avoye, parski poz lot kestion. Mwa mem, mo ti pe ekout Soodesh Callichurn an se moman la, konferans de press MSM, Maison de Presse. Zot pe fer alizion a absans Reza Uteem e Shakeel Mohamed. Zot pe extra kouma sa, zot pe dir. Oh, Richard bien reponn taler la. Dir zot pa pran traka. Pran zot traka. An tou ka, si Reza la, Reza ti dan miting. Me aret fake news, mo fami. Tou sa koze mo'nn koze la pou nanye sa. Kont sa mem ki nou pe met an. Ah, Shakeel Mohamed inn explike so priorite ti katamaran, so fami. Se so drwa. So drwa. Me Reza ti dan le miting, ki gagn vizion. Apre, ena enn zafer dan larezion indien. Nou ena enn sistem travay. Nou deside, toultan nou fer sa, hein, bann orater ki pou lao. Tou lezot dimoun anba, seki pa pe koze, anba. Bon, bann lietnan Francis travay, ti anba. Anfin, mo azout a seki Navin inn dir. Le 1er Me, enn bel lestrad, enn pake dimoun, e boukou orater osi. Me la, enn ti platform dan enn plas La Louise, ser sere. Me nou deside, zis bann orater lor lestrad. Nou pa elwagn personn, me pa ti kapav fer otreman. Donk, inn al lor sa plan la. Dakor, la, fode zot pena nanye a dir, mem al invant bann zafer. Kouma dir, Richard pa gagn plas lor lestrad la, nou pous li. Me fode vremem zot pena nanye a dir. Lafin de lasezon ipik, le 30 novam, finn dekale, inn vinn le 10 novam. Eski ena indikasion, ena kiksoz pe pase? Me nou tou kone ki pe arive devan. Nou tou kone. Nou atann le pli vit sa eleksion la vini, le meyer pou lepei. Parski nou bizin tir bann Morisien depi sa lanfer ki zot pe viv zordi. Se sa le bi. Mersi boukou. Donk, pou rejoindre seki Richard inn dir enn pti pe, apre penire dizef, ena penire boulez, sof ki mintnan zot pe desid pou liberaliz linportasion de bann poule sirzele. Enn ti reaksion par rapor a sa? Aster nou pe kone, pa poule vinn avan, me dize vinn avan.